Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba mancing dulu ya. Gimana ini? Ini cuman pakai umpan pelet. Mancingnya di sawah, di kolam sawah. Sederhana aja. Ini umpannya pelet, pakai pelet. Coba ya. Ya, nampak. Langsung dapat guys. Langsung naik, mantap jiwa. Thank you. Satu. Jadi baik. Kurang dulu lah. Kolam biasa. Ini langsung naik. Berapa? Pernah tahu sini mana itu enggak? Dua. Ini cuman ini aja, pelet biasa, pelet yang di apa ini namanya? Oke. Coba. Terlalu lembek guys. Di basah. Mama dapat isebo. Sama anak orang. Anak menekan. Orang nih. Kulen ni mama mirang kunarara siwa. Nabo. Na baru dong. Baru coba. Jadi badai na menekan. Namini kandong ulit ni mama mi deh. Murah buku na pangawan ko na.
dia lang ah. Hindi lang naman jahit kumaknya. Mau aduh. Apa-apa. Apa-apa sama ada Josi. Terlalu kecil. Umpan sudah habis. Terpaksa mancingkan gabus. Lamang naman jahit ko. Ako nasa sumbayang dope, nagit sumbayang dope. Kaya lo merekam bertutu bati.